ke nako le lenaneo le legolo la Makgulong A Matala le thuso mo taung. Ke a leboa ngwana mme. Metsotso e mehlano hantle fela ka morao hora ya borobong. Ya o dumedisang ke thuso mo taung. Motho yo motla ko ntumelle hle ke re Zulu. Zulu mnyama Zulu ondlela zimhlophe. Untumelle o seng hona. Ke kene kwa Zulu Natal. Ho tloha mona ke tla Afrika Borwa. Yona yena Afrika Borwa ya rona ke kene ho yona ka bophara. Ke kene le lapeng la ntate Buthelezi. Pepi. Ho wena ya bolaetsweng moratuwa maobane. Pepi hle ho tlaloka. Ho wena ya tsoang ka jeno a fumana molaetsa wa hore motho o neng o mo tseba ha sa le ya o bolailwe. Pepi. Le wena ya sa tswa fumana molaetsa wa hore rangwana o ya neng a kula. Mangwane ya neng a kula. Ha sa leyo. Ngwana mme ho tlaloka. Bojwalo bophelo. Bophelo ke ntwa. Bophelo ke ntwa. Re phelela hona. E a fihla nako eo ka yona o lokelang hore o tsamaye lefatsheng lena. Lona fatshe lena la ba utlwang. E a fihla nako ya hore morena o bitse. A re meao e mengata tlung ya ka. E se e lokile. Le wena o so loketse re o kene moaong ona. Ho tlaloka. Lenaneo ke Makgulong A Matala. Ke Sontaha bekeng ka jeno. Lenaneo le buang le wena. Le buang le wena ka ho tloloha. Lenaneo le theohang hodimo. Lenaneo la hao. Kgotso. O di mahlo metsotso e 15 ka morao hora ya borobong ebile ke ena e fetela ho ye 16 wena Solomon Luwani ka mo ka Limpopo dumela ngwaneso le wena Thabo Stefano Satumi ke na le wena o seng hona ke a leboha ha ke bona o fihla o seng hona lapeng la hao o sena dintwa o sena dikgathatso ke a leboha. Ke a leboha ha ile mona ke bona o kena ntwa ile si. Ke a leboha kena ha hao robala o phomole motho e motle o tswa hona le ntho eo ke kopang hore modimo a o fe yona ho tshwarela. Ke kopa modimo a o fe le matla le bokgoni ba o tshwarela. Hore tsebe o tshwarela ba o lwantshang. O tshwarele
le ba ntseng ba bona hore ba o etsetsa diphoso empa ba sena taba. Modimo a o thuse, a o fe matla a hore o ba tshwarele. Wa tseba lefatsheng hona le batho ba bang a ntse a bona hore a o sitelwa empa hana taba, o tswela pele ka yona ntho eno a ntseng a etsa. Hana taba le wena hore o utlwa bohloko ha kae, hana taba hore na o sitisa ha kae, hana taba hore na o roba maikutlo ha kae. Ha entse ntho eo yena reng ya mokgotsofa, hana taba, mo tshwarele. Modimo ha o fe matla ho seng hona, ha o fe bohlale ba o tshwarela sera sa hao, ha o fe matla, ha o fe bohlale ba o tshwarela le a ntseng a tswela pele ho etsetsa bora, a sena taba le wena. Modimo ha o fe matla, matla a o tshwarela. E re o sengona jwalo ka o itlhopha ebile o etsa kofi, o lokisa kofi, o ritela tee mono bakeng sa molekane wa hao, ho na le ntho e ke kopang o e shebe. Na no o tseba hore ho na le sekgo se mmala o pinki se ratang ho dula ketleleng, se rata ketlele sekgo sena, se rata mofuthu. Ke ne ke kopa hore pele o bidisa metsi ka ketlele, o ko shebe ketlele ya hao hore ha ena mofuta ono wa sekgo na. Ho thwe ke sekgo se mmala o pinki me se rata ho dula ka hara ketlele. Nako nngwe o tla re o kgatsetsa molekane wa hao metsi, wena o thabile, o mo fatiye, ebe sekgo seno se wela ka moo ka tieng, ho kalelle ditaba tsa hore o no re mo jesa le sekgo. Hela motaung a the monna o tseba le dipitsa, ke a di tseba. Ke kopa hore ka nako tsohle pele o etsetsa motho tee, pele o bidisa metsi, a ko shebe ketlele ya hao, a ko lekole, o shebe ketlele ya hao, o e hlahlobe. Ho na le mofuta wa sekgo o mmala o pinki o ratang ho dula ka hara ketlele, o rata mofuthu. Khotso mo mamedi a ratang lenaneo lena ke la Makgulong A Matala. Banna we, ka bona momamedi e mong a bile ya ketleleng ya hae a lo e sheba, e mong momamedi a re ntate Motaung o reng jwale? Ke a o bolella ngwana mme, mona a se papadi ko o jwetsa nnete, hlokomela ketlele ya hao haholo, o e hlokomele haholo.
hlokomele le difatuku tseo di sebedisang di hlweke. Metsotso e 25 ka morao hora ya borobonga. Motho e motle ho na le moo ke yang teng ka jeno. Ho na le leeto leo ke lokelang ho lenka. Mme ke leeto le amang lelapa. Ke leeto le amang monna le mosadi. Ke leeto le amang lelapa le felletseng. Nakong ena eo ke leng ho yona, ke rata hore ke khutlele hape mantsweng a re Modimo a o thuse o tsebe ho tshwarela. Hona jwale ho na le ntho e o tinneng. Moahisani wa hao o ditaba. Moahisani wa hao o shebane le wena. Moahisani wa hao ke motho ya shebaneng le wena. Ha o tsebe hore na o batla eng ebile a le moholo ho wena. E mong hore ebile ke ngwana enwa o monyane ho nna. Empa wa tseba o dubana le nna. O utlwiswe bohloko ke moahisani wa hao ya senang kgotso, ya leqhoko, ya tinang ka ditaba, ya o lekang pelong, ya o lekang maikutlong, ya o lekang moyeng. Why? O leka moya, o leka tumelo. E ka re le ntlwene ya hao ka e rekisa, wa tsamaya, wa sutha pela hae. E ka re o ka tsamaya, o dula haufi le motho ya na le mona o tibileng, ya na le mona o bohloko, mona o otlang pelo, mona o kgoplo. E 27 metsotso ka morao hora ya borobonga. Ke a tseba hore motho enwa o a o tena. Ke a tseba hore motho enwa o utlwisa bohloko. Ngwaneso, phomotsa pelo ya hao hle. Ngwana mme, phomotsa moya wa hao. Phomotsa moya wa hao. Ho na le motho ya jwalo lefatsheng. Hana taba hore o utlwisa bohloko wa kae. Hana taba hore na o etsa eng. O mo tshwarele. O mo tshwarele. O mo tshwarele. Modimo a o fe matla a hore o mo tshwarele. O tla mo etsang. Hobane o keke wa mo tjhentjha, o keke wa mo fetola. O keke wa mo tjhentjha, keke wa mo fetola. O jwalo. O jwalo. O sa o qabantse le batho, o a qabanya ke moahisani ya qabanyang. O a qabanya. Bophelo ba hae ko qabanya. Bophelo ba hae ko bona ntwa, o rata re ho be le ntwa. Hona lo ra fete ha hao mono, a bua ntho di hana o fela, a o kobisa, o di tshele, o di tshele, o rata o kobisa. Motlohele, ga wana le yena o ska itsenyetsa nako ka motho ya jwalo. Hape o ithute ntho e nngwe bophelong ba hao.
tlohela ho dula o bina pina ya hore motho yona o etsa hore o seke wa tswela pele wena tswela pele ka ntho e ntle yeo batlang ho etsa yeo batlang ho fihlela bophelong. Modimo o beile jwalo o gauta ya hae o taimane ya Modimo o tla tswela pele a rata motho enwa kapa a sa rate. O seke wa shebana le tseo wa di buang, o seke wa shebana le tseo wa di etsang. Tswela pele o sa hlolehile motho enwa o hlotswe, o seke wa mo fa matla. O hlotswe o seke wa mo fa matla. Hana ka wena o khauta ya lehodimo, o taimane ya lehodimo, o pula ya lehodimo, o metsi a lehodimo. Mo tlohele o tla feta. Kgaoana le yena motho enwa. Tlohela o itshenyetsa nako man. Ka motho o tsebang hore o dipuo e re ko jwetse motho pelo ya hae o tile. Motho pelo ya hae e otile jwang ha o ka e bona hore pelo ya hae ke sehwapa se jwang. Jwale o ka tlalliswa ke motho wa pelo e leng sehwapa. O bolla o hloleha hore nna ke a hloleha wa tseba hore hey o ska ta sitiswa ke motho yeo pelo ya hae ka hare ka mona e leng sehwapa. Bobo onke o Thixo ha nka morapinena ke kena tabeng ya ka ya kajeno. Hallelujah. Ore wena Jesu dula o le jwalo ha o fetohe. A bina monate Israel mo sehla le mo a robetseng teng o ntsa bina jwalo fela do. Ai pinena ya tsama le nna hallelujah. Ngwana machate dumela hle ngwana machate le nna ke re hallelujah. Le wena Wendy mo le nteng ke a bona o dutse le nna ka hara le nna no le na le matla le leholo la Makgulong A Matala sontaheng sena. Motho e motle ho na le taba yeo ke kopang hore rona le wena hle re tle re bue ka yona ka jeno. Ka jeno mommamedi taba ya ka e hantle ka lapeng. Bekeng e shweleng re ile ra bua ditaba tse matla haholo. Mme le bekeng ena re ntse re tswela pele ho bopa le ho aha. O tswela pele nkgono ha bua le ngwana hae. O re ngwanaka ha o so ile wa kena lenyalong. Ha o kene lenyalong ka tsela ya hore o kena ka dikotwana re tjhe ha o kene jwalo lenyalong. O kena ka hare ho lenyalo mme o felle. Ore ha o kene ka hare ho lenyalo wena o si ngwanaka. Lenyalo la hao le bophelo ba hao le molekane wa hao ha e be bophelo ba hore o dule o mmelaela ka nako tsohle. Ha o phele bophelo ba mankgane. Bophelo ba o batla o tseba ntho e nngwe le e nngwe e tswang ke molekane wa hao. E nngwe le e nngwe. Ha ke re o seke wa tseba. Empa o seke wa iketsa ntho e tenang ho molekane wa hao.
wa batla o phela bophelo ba mankgane ba re mankgane ba itsebang ba ithutileng ka yona e batla o tseba ntho enngwe le enngwe e tswang ke mankgane e tona le rona e fofela kae e ya kae ilo tsoma dijo kae ilo tsoma eng nako ngwena e tona e be batla ho ilwantsha gore a ko be butle e mapile gore o seke wa leka wa phela bophelo ba ho thenana le molekane wa hao ore bona mona mosadi go ba ke a bona ore bona mona ha o so kene mo o le ka hare o so kene ka hare o lokela gore nako nngwe o ko fa molekane wa hao sebaka sa o ikhutsa o mo fe sebaka sa o phomotsa moya wa hae o mo fe sebaka sa hore le yena pelo ya hae ke iphumole maikutlo ya ka phumole a ka name maikutlo a hae o seke wa ba ka ro lenyalo go ya bipetsa ngwana motho ara utlwa ngwanana o seke wa ba ka hare go lenyalo go ya bipetsa ngwana motho wo o ilo mo bipetsa ka dintho tse sa hlokeng gore o mmipetse ka tsona o mo bipetsa ka tsona o seke wa ya mono go ya bipetsa ngwana motho ka dithaba o seke ya mono ka go ya bipetsa ngwana motho ka o matla dintho tse mo imelang tse wa sa di kgoneng ha go etswe jwalo ha o kene lenyalong gore o ilo bipetsa ngwana motho a re utlwa ngwanana bona jwale metsotso e 12 ya hantle fela pele hora ya 10 o mametse lenaneo la Makgulong A Matala re tswela pele ka taba tsa nkgono tsa waneng a di bua ke beke jwale ya bobedi re bua ka tsona ngwanaka o bua le yena mo shebile o ska ya mono go ya fetoha go ya fetoha tadi e tsamang ntse e hlodisa le mo e sa tlamehang go hlodisa teng go ya fetoha tadi e tsamang ntse e potela le mo e sa tlamehang go potela teng go ya fetoha tadi e tsamang ntse e kena le mo e sa tlamehang gore e kene teng a re go yena ngwanaka ntata molao go nna mona o ne a fumana phomolo gore a ka phomotse moya le maikutlo a hae o ne a e fumana phomolo ke mo fa sebaka sa gore a phomole a phomotse maikutlo a phomotse pelo ya hae a phomotse le moya wa hae ska wa khabela ka monna ka ntho di hana o fela ska khabela ka monna ka ntho tse titibetsang tse tinang ka dinako tsohle tse o seng tsona
ska wa yana go ngwe le ka dintho tseo seng tsona tseo sa di tsebeng hape o ska no bua dintho tseo senang bonnete ba tsona ngwanaka tloela o le mono lo bua dintho tseo senang bonnete ba tsona o bo di bua o di etsa nnete ya hao e bonwang ke wena fela o ilo phetlana le matshwafo a monna o ilo phetlana le pelo ya hae o ilo phetlana le mahafi ya hae o ilo phetlana le leleme la hae o ilo phetlana le maikutlo ya hae o ilo phetlana le ho phomola ha hae le hore nako nngwe fela ka fihle fela a re a kwale mahlo stulong a re ho phomola hanyane a kwale mahlo soufeng ya hae a re ho phomola hanyane yey ha o sheba nako e robong metsotso pele hora ya 10 re a le phamisa lapa lena la hao ha le phahame khotso Tshebeletso e ratwang Lesedi FM metsotso ke tsheletseng hona jwale o le ba horeng e ya 10 dumela ngwana mme o tsho jwalo ha bua le yena ngwanenwa o re tloela le dikeletso tseo sa di tsebeng hore o di nka kae o tloele hore o bipetse ngwana motho ka dintho tseo e seng tsona a re ngwana ka bophelong bona bo o kenang ho bona ba lenyalo o lokela o kena o apere lerato o le apere lerato lena o lokela o phuthelwa ke lerato o ntso sa lebale hore hoholo ke madi a konyana ntho nngwe o tlamehileng gore o e shebe ngwanaka maobanyana mona ke bone o ina le motswalle e mong ke bone o tsamaya le motswallenyana e mong mona ya o pelo ya ka e sakang ya mo utlwisisa e re ko o bolelele ngwanaka malapeng a mang ha o kena ho ona a se batho ba ditlhare a se batho ba sebedisang tlakala tsa bonkgono le bontatemoholo o lokela o sheba ntho e ka reng eo ha so tsamaya le metswalle e reng ha e bua le wena e o bolella hore na o tla tlameha hore ha ho na le bothata bo itseng o sebedise ntho tse itseng malapeng a mang utlwa ke reng ke a pheta hape ngwanaka malapeng a mang a se malapa a tlwaetseng ebile a ratang ho sebedisa tlakala tsa bonkgono le bontatemoholo o itlhokomele ngwanaka hore o bua le bomang dikeletso o di nka ho bomang tsamaya ha o batla o ya ba mosadi o be mosadi wa makgonthe o be mosadi wa nnete o be mosadi ya tsebang gore kobo ye kgolo ke e tshasitsweng ka madi a morena ngwana ka ntho nngwe e kgolo o tlamehileng ho e tseba jwalo ka mosadi ke dinako tseba nako ithute nako ithute nako tsebe nako o tsebe nako gore na gore ha o ka tseba nako o tla ba o tseba ntho tse ngata bophelong ba hao tse ding tsa dintho di buaneng
o di bua jwang o di bua le le kaya ro tsebe nako ska tla phatloa fela motho ha o phatloe fela ha o bua o tsebe nako ye o buang dintho ka yona ska tla phatloa fela ha o phatloa fela molekano ha o tlankgelo jwalo o kile wa utlwa lehe la khaka ka le bodile le nkga bohloko jwang ska phatloa fela molekano wa o tlankgelwa jwalo ka o bona ha lehe la khaka tseba nako ere motsotsong ona ke dumedise maine Mofokeng dumela khotso Mofokeng a ko phamise lentswe la o ke utlwe hape phoka Mofokeng wa ka dumela Ntate Matau khotso ngwana chefi ngwana mme re tswela pele ka taba tsa nkgona rona ao mosadi moholo mosadi moholo o ntse a shebile moradi ka mahlong setloholo sa hae maine o reng wena o bua le yena a mo shebile dithaka tsa mahlo di kopane tshesa Ntate Matau lenaneo lena ho na le mo ke utlwileng o tshwara mothinya o bohale haholo ai maine o reng jwale mme ka dumela hore lehodimo le dumetse haleluya mme re tlo phahama re tlo phaphamala Ntate Matau re ke ske ka ba le lephate ke kene tabeng tshesa mosadi mono sa bua le yena hape o re ngwanaka o na le dintho tseo ke kopang ha o di go kena lenyalong o di ele hloko hey o na le dintho tse tshetlamisang lenyalo haleluya ngwanaka ho na le dintho tse o tshwanetseng o di nene o di tlohelle o ska ba wa kena ho tsona Ntate Matau ke a dumela hore mosadi moholo o bua Ntate Matau ke leka ho adima lentswe ka bohlale kapa yona wisdom hobane ho na le dintho tse fitileng ho tsona haleluya ho na le mamena le madumela a tsebang jwale o bua le ngwana hae jwalo ka navigator ya hae wena ha o so fihle empa ere ke o thusa ho navigata ere ke o thusa ho tatika hobane ngwanaka ha o ka utlo kena lenyalo ho na le dintho tse tshwanetseng o di ele hloko Ntate Matau ke a dumela hore mosadi molo na sa bui fela na sa bui fela mathela lentswe la modimo ke re botse molomo wa Jehova pele le khepe Ntate Matau ke makgolo a mahlano mashome a mane 540 o na le mantswe ke kopang re ke re a shebe ho 540 momamedi re bukeng ya diprofobe ya khaolo ke leshome le nang le motsorobong re temaneng ya mashome a mabedi ngwana ka mamela ha o tlo kena lenyalong ka jeno lena ke bua le wena fela ke bua le wena mme ke lakatsa ha o ka wa inkela dipolelo tsena wa inkela mantswe yana e ba temana ya mashome a mabedi sere ya mamela keletso wa mohele tayo o tlo hlalefe isao haleluya hore ho yena ngwanaka ntho ke ikopang ho latela diprofobea 19 verse 20 mamela keletso ska ba mamela fela keletso o bo o amohele tayo o tlo hlalefe selemo se tlang o tlo hlalefe hosane o tlo hlalefe isao Ntate Matau na bua le yena re ngwanaka ntho ke batlang ke ho nke keletso ha ke na khauta le silivera empa ntho ke batlang ho fa yona ke keletso Ntate Matau o ntso le haufinyana go tlana moraonyana o ye ho 535 e ba re serefere e ba jwale lenano lena le nka mothinya o mong ke kopa re ke re ale bukeng ya diprofobea
535. 535. Sheba khaolo ya 12. Ke mana ya leshome le na le metsi mehlano. 535 ke yona ke 12. Ke 12 ntate Motaung. Me ke Ke ba re nka temana ya 15. Mo mamedi jwale ke temanenga ya bo leshome le metso e mehlano hona jwale ka rola di khalase. Ndala ya lewata ilukile mahlong a lona. Empa ya amohelang keletso o bohlale. Ntate Motaung tsela ya lewata ilukile mahlong a lona. Empa ya amohelang keletso o bohlale. O bohlale. Ntate Motaung hona le ngwana ka hlalefang hona jwale. Hona le mme ya ka hlalefang hona jwale. Hona le ntate ya ka hlalefang hona jwale. Lenyalo la hae la simoloha la phela la thola phefumoloho e ntjha. Ntate Motaung ha fela ka etsa ntho e le nngwe. Hallelujah. Ha ka iketsetsa monyetla o le mong. Wa hore a moele keletso hona jwale. Jwale sa dimolo bua le ngwanenwa o re ho yena lenyalo wa pele. Amen. Ha se solo sa dipelaelo. A sesolo sa dipelaelo. Ha se mo dipelaelo di tshwanetseng. Ntate Motaung di ne di katise ha o pelele dipelaelo lenyalo. Ka ta maine hle monna. Re ngwanaka ha se solo ha o bokeletse dipelaelo diphapusi a di a tshwanela di kgenathele. Ntate Motaung kapa mabota tsona pentwe ka dipelaelo. Hore ntho e monna e batlang kore pelo ya hae kgatholohe. Kakata Ha ka re ha kena ka tlung a kgatholoha ho na le banna ba sa phomoleng o mmona tsamaya ntse a thibasela sore o na le mathata empa bothata kore ha robatswe o dula a kentswe nyewe. maine Letsatsi le shabang le le dikelang he monna a dula lekgotleng la dinyewe ho na le matlo a fetohileng di-courtroom ntate Motaung ke nyewe ka mora nyewe ye mong ha o nahana jwale nyewe e fedile wena o bile hore wa phomola beya hlomo sa mo athe a o tsebe empa fela o iseditswe morao e tlo qala fatshe. Sadimolo ngwanaka tlohella dipelaelo. O qetile Mosadimolo o yena o tlohela ho fetoha tadi. tlohela ho fetoha tadi. E tla dula e ntse tjhoba e kena ka mona e kena ka. Man. Tadi ena hore e ka phapusing ena ka phapusing yane. Hey ngwanaka tlohela besalo ntso tsoma ditaba le mo di leng siyo. Monna ena o ile mosebetsing jwale wa fuputsa o na le ma-detective ya hao ngwanaka wa beile tlohela o iketsa tadi. Ka tlung ka mona o a searcha mane mo o ya searcha o searcha diaparo tsa molekano wa hao o ya searcha ho na le mo nkgono a itseng ho yena o qetele swebile o tswitse tjhelete ya monna tjhelete ya monna se ilahlile o ya searcha ka katamaine wa tseba ditadi hore na di fofonela ka tsela e jwang. Bua Mofokeng. Dinko tsa ditadi di bohale haholo. E ka re tadi kgona ho fofonela khumane. Jwale ntate Motaung mena o ikentse tadi ka tlung ba ke tsebe ke tadi e jwang. E kenang ka mona ha o re sele difonong ha o re e dipokothong tsa monna ha o re ka koloing ka kamioneng ya sheba tadi ena e kena ka buting ya phenye kole mosadi ya matla ha kalo o tshwanetse bo hlwekisa ntlo ya hae difatuko ha di nngwe ke ditshila ipane mo sala le le monna ka morao wa fuputsa ke tadi ho na le basadi ba e leng ditadi kakata gore e leng tadi ena ya tadi o batla ho tseba hore na ho etsahetseng ho potela ha ke re ntate Motaung motho wa o ska morato tshwanetse o morata tlameile gore tshwanetse morato mo fela love ena ya love o morate a robetse o morate a sena makeup o morate a sa kuta o morate a kuti gore morate yes empa ha re go betadi hallelujah hallelujah ke nka go bona le perfume e nkgang wena hela man motho wa modimo hao ke itshetse ha ke tloa mona hae ke ena ha kutwa ka resection chile hao ntate Motaung mosadi mona a khutla ro yena a
bo tloelle ho bipetsa ngwana mong ai maine a o reng jwale ai man tloela ho bipetsa ngwana motho o batla moya o tla ho mo hlabolla o batla dipolelo tse tla ho mo kgothatsa o batla mantswe a tla sisinya pelo ya hae o batla letsoho le tla ho mo otla seng dipolelo tse dulang di mo bipetsa. Hallelujah. A tseba ntate Motau na le batho ba jwalo maine ha o qala nthonyana e tla tlisa lekeno ka tlung ka mona moruti Maine e bua maine ere ha o tswela pele ka yona yena mmena yo nkgono a ntsa bua le yena a o bolella shina nthwena ke bona ka ga ha ena go sebeletsa bile nthwena e tlo senya nako wa tseba ntate wa Bothabo o entse hela mosadi o batla go ntate wa Bothabo o sa o bapisa le bontate wa Bothabo gore wa tseba gore eng o sa tseba le ditaba tsa bontate wa Bothabo o di tsebela kae ha ise tadi ntate Motau mmena o sa le leveleng yong achmane kore ha kgotsofale rile ra bua lenaneo la Makgulong dibekeng tse fetileng ra re kgotsofalla tsimo ya hao ka taphuka jwale ke ena sa bapisa gore na moaisane monna hae o etsa eng jale ke batla ke na le bothata moruti Maine ema hantle lenaneong lena ke batla ke na le bothata mmena hana nako ya monna wa hae Maine le nako ya ho sheba maphelo nna baba jale monna ena wa modimo moruti Maine ke kopa o qete lenaneo monna ena wa modimo ya etsang matsapa le mawala gore bophelo ba ntlo ya hae bo fetohe mosadi yana le yena wa mmipetsa ntate Motau ke batla ho bua nnete ho na le ditoro tse bipeditsweng ke balekane Hallelujah. ho na le bokamoso bo tshwerweng ntate Motau ka kwenya ke balekane ke bua nnete lenanong lena hore ho na le mathata ao balekane ba tlisang ha ke bolele bona kaofela ntate Motau ke re ba bang amen ka mosadi mo re ore o ka di apara dintho kaofela o ka apara seshweshwe o ka apara costume Maine o reng wena o ka apara ka tsela yo o apara empa ha ona the best fit e nkgone o tseba sekgowa eo re ha ona the best fit ye tshwanang le lerato a re ha o ka wa apara lerato lona le se le kwaela dintho tsohle momamedi ha ke tsebe gore na o re mametse o le o kae mohlomong o ka hara naha Lesotho Maseru kapa o tlase mokgotlo mo mapolaneng ha ke tsebe na o makgwakgweng kapa o qacha sneke ntho tshwanetse o e apare ke lerato Afrika Borwa e ka nna ba o KZN kapa o Dibo Northern Province ka nna ya ba o hona mona Limpopo Freestata apara lerato ntate Motau wa tseba lerato ha o le apere o nana o utlwa ebile o lakatsa eka o ka fetola planete ene bitswang lefatshe Maine ebe wena phelang fela le motho wa hao le babedi ntate thuso le moruti Maine ke kopa gore ke seke ka ipolela ke motho e motjha lenyalong ke motjha ke ka hara lenyalo le jwalo ke ka hara lenyalo le jwalo mosadi wa ka o utlwa batho ke tadi mosadi wa ka o ke tadi ha ke a phomola ke tša lenyalong ntate Motau ke santsane ke supa hape gale re bua ke nako ya ketso kakata nananeo le le keke la phatlalla le Afrika Borwa le Lesotho kakata ra ba raya le Botswana jwale re bua le malapa re bua le monna le mosadi ntate Motau nkgono re ho yena ngwana ka apara lerato mpa ya o qetela e nhlotseng e ngopotsa tsatsi le leng ke feta motseng o mong Maine ke bona ntate mong eo ke mo tsebang empa ehlile ntate Motau nako e ntshile ke potlaketse o kwala mabaka palama koloi e ntle hlile phahame ebile o bona o pakelwa ke dieta tsa yona gore koloi ena
ha se koloi fela ke makatso ha se butswi ka nko Hao maine. ke re mokgwa wa dikoloi tsena di bulu ha bo tsona e seng mona e la ke khutlela morao ke ya ho yena ke re weso ho ya sahala Yes. re koloi nda te ka ga ile metsi di taere di bensitswe ka hare o khonko o nkganga monate Hallelujah. re wonna mogotsi e hana o duma ha ke mamola ka senotlolo E hana. e ka e tlang ka eng ha re jale ntatena o re honna bothata ha se engine bothata ha se beteri hore ha e fepele mollo Ya. re bothata ha se mabidi empa bothata ke timing Kakata maine. nkgono bolella ngwana hae hore e ba le timing tseba hore na o bua eng ka nako efe ha o phatlohe fela jalo ka volcano ore o tshwanetse o tsebe nako eo o buang ka yona ka lenyalo le batla timing ntle le mono wa sulafallwa ntse o kentse costume Suka. ntate moteo matlo a matle empaneng ha timing e le siyo wa batla ka rona o bone monna a tsamaya le mosadi ba palame dikoloi ye mongwe a shebile pele ye mongwe a shebile ka nqane timing ha e nkgono re yane ba le timing ntate moteo ke shebile nako mo e leng teng ke kopa o ntumelle Maine wa. o ntumelle ke ntshe kgolloro ke e behe fatshe E be fatshe maine. ke kopa re tswe ka phaposing ya kgaso le wena Ha re tswe ngwaneso. ho na le mo ke kopang reporte teng wa tseba manyalo a tlo loka ka jeno Jwang kapa jwang. manyalo a tlo loka ntate motaung re sansane re tswa letsatsi le leng ke le mane Gauteng ke kena lebenkeleng le rekisang dikonkosi Ya moruti wa ka. ba tshwere dikonkosi tsa nnete Kakata. jwale ha ke fihla bana le dikonkosi tsena tseo o lekang ka tsona Ke a utlwa ntate. wa tshela o leka ka tsona jwale se ke nanabela botlolwana mona mo ke reng ke tla peitela sephakeng a o sie mong a neng a sebetsa moo kapo ya sebetsang moo Ke. a re ho nna Ema pele. a se mokgwa o tshwanetseng Butle. o itutse ka yona A re butle. ga re butle hanyane ha ntse le ha ke motseng O etsang wena. ka re boholo ba batho ba etsa phoso ya hore ba etsela ho bona o tla nkutlwa ntate motao mo ke yang Bua. ka re ha se tsela eo o tutsang ka yona ha o batla ho utlwa monko bophelo ba ona ka re ho nna e nyanyatse sepakapakeng ha o kene ka hara leru la yona Bathong. tate motao wa tseba ka mo utlwa ha o ka wa nyanyatsa sepakapakeng Man. ha o keta o kene ka hara yona moruti maine o ya ka ipota ka mona ntate motao mo pota ka mona re se re na le wena momamedi ka hara lenyalo o fafatse o nyanyatse lerato sepakapakeng ha o keta o kene ka hara lona Hallelujah. ntate motao e re ko o bolelle ha keta ho etsa jwalo motho a ileng a kena ka morao o ile a re koloni e nkgang ka mona e hlotse A tshojwa. ke qala ho utlwa monate o mokana Yes. jwale ka tlomme ha ka re fafa sepakapakeng Yabo. le ha baeti ba kena ba utlwa hore ntlo ena e na le lerato bana ba bapalla ntlong eo bane ntlo ena e na le lerato ntate motaung jwale re tswile lebenkeleng lena ha re ye mo re yang teng Ntate Motaung le ntate Maine ka jeno le hlotse pelo ya ka. Ke thaola meokgo hona jwale ke nna sello ka mona ka motsemoholo Gauteng. Nna ntate ke ntate John hobaneng ha le bua jwalo ka jeno ntate wa ka. Hobaneng moruti Maine ka jeno le ntate Thuso Motaung le lokela ho bua jwalo. Ntate Thuso ha ke sa ya ntlong ya ka. Ka baka la bona bothata bona bo le buang ka bona. ntate Motaung Ntlo ya ka ya nkgela.
e ka re nka dula ke le mosebetsing ka tske ka ya lapeng ntate Motau e mong momamedi ena ha bua o re ha ke batle ho ipolela ha nna ke le mosebetsing mosadi wa ka o nkutlwisa bohloko jwang o batla hore ke dule ke mo founela ke be ke mo founele ke etse video call yo re bue le yena abare e shebise kwana ke bone na ona le mang e shebise ke bone o na le mang e shebise kwana ke bone o mosebetsi ai mamela maine mosadi wa ka o ya recorder ka phone ya hae o an recorder yona we mosadi wa ka o an recorder ka phone ya hae o recorder la re bua ka pake o an recorder pelo ya ka e kopane ntate ha ke tsebo rena ke etse jwang qetellong aba batla o checka phone ke mosadi ya recordang ka cell phone ya ai ntate Motau ha thusetse re serele site na le wena tsamaya mosadi re se re wetse yenda tsa tshebetso bile re kentse hloho hele metse na tse sebediswa ha maine hona le batho ba bararo bo re tlokopana le bo ha maine wa pele re mona site re fumana ya ileng ataka plane ya ntlo buanda jale ke utlwa ha re mo botsa hore ntate hantle le tloha ha mona ore re tlotla etsa ntlo ya mekato e mebedi ha kata ore ntlo ya mekato e mmedi ha e tshwane le ntlo ya mokato o le moo obane mona ke bontshitse planning hore motheo tshwanetse hore o sebetswe ka tsela e jwang tshwanetse o kenngwe ditshepe ho etsuwe ntate Motau re tlo fika ka metsotswana e 30 ntate potla jale ke utlwa bolela hore ntlo ena e tla ba di-square meters tse kana o bua ka puo ya hae boholo ba yona ha re ne re le naheng ya nngwe ba bua ka di-square footage hore na e tla ba tse kae halleluja jale ke ntate Motau wa bobedi re mo tholang mona ke bana ba di-geotech bana ba hlahloba mobu hore na ntlo ya mekato e mmedi ka bula mona le ho sheba hore na mobu o letsopa kapo ke mobu o selepwe kapo ke mobu o jwang kakata ore ho rona hore ntlo ena e eme o tla tshwanela ho fatuwe ho ntshuwe mobu o lahlwe eba ho kenya mofuta wa mobu o tla ho dumela hore mekato e mmedi e dule wa o qetela ke yena ntate Motau ho qetela ke a tlotla rulela o bolela hore mofuta wa le planka tla o sebedisa kuna mme o tlo tla nka nako e kana ho etsa eng moruti wa ntate Motau momamedi ha eba o nahana re bua ka tsela ke kopa re mo nke jwalo le yena a kenye diaparo tsa hae tsa tshebetso jale re kena ka hara lenyalo ya wa pele ntate Motau lenyalo le awa foundation ya lenyalo ke o tshepana ke ditshepe tse kenngwang mono eba ho tlatsela empa neng o tshwanetse o bane le ho tshepana halleluja e re ntate Motau jwale ha mabota a sa eme eba re rulela lenyalo ka boikokobetso halleluja mofuta wa leplanka le marulelo ke boikokobetso ha o keke wa ikokobetsa ka hara lenyalo wa ikokobeletsa molekane wa hao nyalo lena le keke la sebetsa ntate Motau re keke ra e sia fela ntlo ena re tshwanetse re idile re tshwanetse re playstere jale ha e playstere hopola hore e ahuwe hodima tshepana ya rulelo ka boikokobetso jale re playstere ka tlhompho halleluja ha o keke wa e playstera ka tlhompho mang le mang o etsa ntho yeo yena a e rata ntate Motau ntlo ena ha e a kenngwa mabone a re kenye mabone a lenyalo ke lerato oh yes ho bonesa lerato e seng dipelaelo ho bonesa lerato e seng ho tellana ho bonesa lerato e seng boikgohomoso ho bonesa lerato e seng ho ipona ntate Motau ntlo ena ha ena mamati na mamati a ntlo e bitswa lenyalo yes ke boiketlo maine
o batla ha o bula le mati jwa be se ke le nkgono a ko fe ngwane nwa motho iketlo Oh yes sir. ntate Motaung ha o bula le mati la hao o re modimo ke a leboha jale ke kena boiketlo Boiketlo. jale ke tlo phomola jale ntho bohlokwa ke ena ntate Motaung ke shebile nako le mati a di bule fela Yes sir. hona le ntho ene di tswang dikaniri dikaniri hore na batla e bitsa di hinges empa ne nna ke bua ke le ka we sotofatsa ke dikaniri ke dikaniri ha mati le boiketlo dikaniri ke mosa ke mosa ntate ka lebitso la morena Jesu re a leboha jwale re le haile lenyalo le awodi ma tsepana le ditsu ka tlhompho le ruletswe ka boikokobetso ntate mabone a lona ke le rato mamati a lona ke boiketlo di kaniri tsa lona ke mosa etsa hore lenyalo le modimo wa ka le hlongwe ho wena re a rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste amen ntate moruti maine ntate Motaung pele ko tloela momamedi mong o re ngolletse o re ntate Motaung o bua ka lapalaka ha re sana khotso ho hang ebile o ngotse ka Seesimane mosadi dula a tla ka ditaba tseo ke sa di tsebeng o ditaba ke kopa hore ke se ka ipolela le buile ka mosadi wa ka jeno a ditaba mosadi o ntlotse e re kenke e mong hape kwano ntate Maine le ntate Thuso ye bothata ba ka bo tshwana le ba monna yane ke lokela hore ke phone ka video call ke arabe ka video call ibile ke a qobellwa hore ke ipitse ntate wa nyeo nakongwe ha qetela mpotsa hore hana re na le bana ba bakae le wena sweetie Maine ha re kwa moruti sa le teng ntate Motaung amen ke a botswa gore ana re na le bana ba bakae ha ke sare ba bararo mabitso a bona ke bomang tshwantse be ke bue le ka mabitso a bona ai tsamaya mosadi ai tsamaya ke ka tsamaya distinction number 1 ka tsamaya distinction ai tsamaya mosadi ai o level mang o level 15 wena hai tsamaya ma level 15 motho motle ntate moruti qaba o teng ke tlo mo fa sebaka hona jwale